guys, welcome to back channel Buayo Nago. Nah, kali ni aku idak ngevlog, eh? Dak. Ngevlog. Terus idak do mancing? Dak. Dak. Nah, kali ni kami cuma nak main apo? Kayak apo tu? Tantangan. Itu bahaso kami tu kuncang-kuncangan. Kuncang. Kuncangan. Bahaso kamu segala kamu. Itu bahaso kami lah. Bahaso kami kuncangan. Nah, jadi di dalam ini ado apo? Tantangan-tantangan, ado jugo curhat-curhatan, eh. Curhatan. Siap, gue? Siap. Usi dulu. Boleh lo. Bukan usi, apo? Umping paling gambreng. Bukan, gunting batu kertas. Nah. Nah, kau kalah. Aku menang. Kocok, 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 kocok. Apakah ini? Nah. Apakah ini kita lihat? Halo guys, ayo, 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 kita lihat, kita buka dikit-dikit. Contohkan saat lagi berantem sama pacar. Aduh. Aku sih sebenarnya sih kalau sama pacar tuh, tidak pernah bebala. Nah, jadi dak pernah berantem, jadi dak tahu cara berantem. Iya, rancak nian. Hai. Soalnya aku tuh cak mano, eh? Kalau sama pacar tuh paling kalau berantem tuh, ya sudah, aku paling aku ngalah. Iya, kalau kita yang namanya kita lanang, eh? Iya. Ya, masuk. Kalau kita keras kepala, cewek keras kepala, pasti hubungan dak bakal lama, Gus. Masuk, masuk, masuk. Itu saran buat aku, buat kalian juga, eh. Oke. Hup, hup. Nah, kalah aku sekali ni. Ini baru kalah aku. Nah, nah, guys. Aku nguncang, eh? Aku nguncang. Oh ya, kau nguncang. Nguncang, kau maco. Nah, apa dia itu? Peragakan seperti rai Joker. Waduh. Lai, lai, lai. Terus? Lai, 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 lai. Dum. Apa itu? Apa Joker? Oh, anu. Aduh. Aduh. Menang, guys. Menang, guys. Kalah terus aku nih. Menang, guys. Kencang, kocok, kocok, kocok. Ngocok, yo. Kau ngocok. Cus, betul. Ini, ini, ini. Ini, ini, ini. Ah, lu lama nih lu. Ulang, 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 ulang. Sempit masih. Iya kan. Terus. Nah. Dia tuh. Lai, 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 lai. Apa dia, Mak? Pasang lai, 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 lai. Cium ketiak sendiri. Selama 10 detik. Janganlah, oh. Cium ketiak sendiri selama 10 detik. Nih, lihat. Nah. Aduh. Jadi harus buka baju apa nih? Buka baju. Dengan rel, eh? 10 detik, kan gitu kau. Wih, mampu, guys. Yang lain dulu, yang lain. Tidak acak tantangan ini. Malu aku. Tidak acak. Look at this dude. Itu, gancang-gancang dikit gitu. Wait till you see the Satu, no, no, dua, no, no. Tiga, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Susah main kenung tahu nih. Nah, kalah terus kan main. Main kalah terus ini. Ah, ya. Kocok, kocok, kocok. Bah. Nah, ini caknya dak lucu sih. Apa? Kata-kata terindah untuk mantan. Ini, waduh. Ya, ini kata-kata terindah buat mantan itu mantan yang terakhir. Apa ya? Semoga sehat terus ya. Semoga sehat terus. Kalu kau sakit, siapa nak yang nyingok aku agek? Nyingok apa? Nyingok aku bahagia lah. Aduh, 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 aduh. Ini kodam aku besak je, sebelah kanan. Kalah terus aja. Iya. Nah, bapak bingkas kau sekali ni kau. Kalah ini. Kalah lah, entak ini. Nah, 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 nah. Sikok ini. Oh, manis. Kapan terakhir putus sama mantan? Terus gara-gara apa? Kau ini, ini dio, kalu bae dio nonton. Aku terakhir putus 3 bulan yang lalu. Itu cuman gara-gara, Itu dio selingkuh? Yo, dio selingkuh itu. Dak taunya bukan? Dak taunya bukan. Oh, salah kau. Tapi aku sudah ada penggantinya, Jo. Oh, mantap. Itu yang lebih baik lagi, yang lebih wow. Wow, wow, wow. Gunting batu kertas. Nah, menang lagi, menang lagi. Kalah. Menang lagi, menang lagi. Kalah, teman-teman. Buka baju sebelah sampai selesai video. Bagus, bagus. Nah, guys, baco dewek lah, men kau dak jadi dengan aku nah. Nah. Eh, malu. Sebelah bae, jangan gagal lo. Perut kurus ya, isi date. Iya, lagu. Idak. Iya, memang kurus nian. Aku ada juga bulat. Bulat. Kau petak. Lagi. Lagi. Aja tuh muntah. Nah, menang lagi, menang lagi. Kampus. Menang, menang. Kocok. Nah. Eh, besak nian. Lah, ayo. Aku apa yang besak? Lebih suka cewek kurus atau gemuk? Jelaskan. Kalau aku sih pribadi, sukanya cewek yang kurus. Yang kurus? Ya. Yang tulang lah, ya itu. Ya, bukan terlalu tulang. Oh. Macam mana ya? Kalau kurus tuh, aku kan kurus. Kalau cewek tuh kurus sebanding, seimbang. Tapi kalau gemuk itu, dak payah beli kasur, rumahnya. Maaf, maaf. Yang gemuk, maaf, bukan Fakta loh, tapi fakta loh. Tidak, cuma bercanda, bercanda. Bercanda, bercanda. Yo. Yang gemuk jangan singgung. Iya. Lagi, lagi, lagi. Karena sekarang soalnya kurus. Iya. Eh, sombong amat. Tidak tahu siapa itu, kamu nak tahu? Eh, diam, diam, be. Gunting batu kertas. Menang lagi. Wih, kalah lagi. Bakal pindah ke aku. Nah, kau kecil, kecil. Jadi besar tadi. Jadi besar. Nyanyikan satu lagu sampai mengeluarkan air mata. Di sini aku sudah siap gitar. Wih, lagi gitar dulu. Puas kameranya, Pak. Apa? Ini lagu kenangan aku sama si doi. Iya. Lagu ini memang lumayan sedih juga sih. Amen mengenal lagu ini sedih. Mana? Salah, salah, salah. Ini nah. Ya, ya. Gunting batu kertas. Menang lagi. Kamu. Mana ni? Nah, aduh, kecil nian. Nyanyikan satu lagu sambil pincit hidung. Wih. Melepas. Dah tahu ni. Yeah. Terakhir, guys, ini terakhir. Ini terakhir, guys. Ini terakhir, guys. Dia terakhir, minta-minta be dia kalah. Mbah, apa, Mbah? Oh, baik, Mbah, baik, baik, baik. Terus. Nah, sama. Kuat caknya Mbah dia sudah. Mbah, semakin kuat, semakin menjadi, Mbah. Semakin kuat lama, Mbah. Mbah aku. Nah. Hai. Mbah ini. Ngane-ngane kayak gilirannya aku, kok. Memang kocok kena, kocok kena macam apa, weh? Cengkelek lah aku tadi. Pasang muka paling jahat selama 10 detik. Nah. Nah, ya. Paling aneh-aneh, mama aku menteng. Lihatlah dan. Oh, iya. Kau cacat aku lagu itu. Jangan aku lagu itu. Syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Tetap Orega. Terima kasih telah menonton video kita di Buayo Nago Channel yang terkece terlucu di dunia. Nah, mana di dunia katek lagi yang ada kami. Tahu lah dewek. Kau wong Palembang. Nah. Wong Palembang terkenal dengan besak kelakar. Nah. Wong kita galau. Nah. Jadi, kalu kamu lagi galau, tonton bae Buayo Nago. Nah, iku. Galau kamu akan jadi pasti. Nah. Bukan galau lagi. Oh. Tidak galau lagi. Galau lagi. Pasti nonton itu kamu ketawa sampai bibir kau mengot. Oh. Ah, sampai bibir kau ketawa sampai kuping. Nah. Ah, baiklah. Oke, sekian dan terima kasih. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye bye.